Ihalö ba ndraono si ma'eli andrö, solohe ya'ia me si tou ba da'ö. Ba itolo Yosefo Yehowa, tobali mofozu fefu hadia ia khönia, ba ba nomo ndrawa Miserai andrö so khö ya'ia soso ia. Ba me i'ila so khö ya'ia itolo ia Yehowa, awö wamofozu fefu hadia ia halöŵönia. Ibe'e Yehowa ba ebua sibai dödönia khö Yosefo. Ba ihalö ia ngoningoninia, ba ifataro ia manu yomo khönia, ba ibe'e ba dangania fefu hadia ia nibayabayania. Ba i'otarai da'ö, me no ifataro ia manu yomo khönia ba samaigi-maigi nibayabayania fefu, ba ifahuhu'ö Yehowa nomo ndrawa Miserai andrö börö Yosefo. Ba howu-howu Yehowa manö ba zi so khönia fefu, he yomo ba he baero. Ha irugi da'ö daroma li Lowalangi, ama ina, ma'owai ita ma'afefu, Shalom. Moroi ba daroma li Lowalangi andre, ba no larahugö ita ba zambahuo gangerönua menjadi berkat di dalam Tuhan. Tobali howu-howu ba khö Zo'aya. Ira talifusö sangomasi'ö Yesu Keriso. Tobali howu-howu ba khö Zo'aya andre, eluahania da'ö, fa'auri zi samösamösa niha, tobali fangomuso dödö niha bö'ö ba zi fasui ya'ia. Si mane me no toröi Yosefo ba nomo Wara'o, ba daroma li nibasoda mege. Hadia zalua i'otarai me no toröi Yosefo, oi toföfö, oi tonönö ngawalö zi so khönia, awö nibayabaya-nia ma. Agötö me no so Yosefo. Irege fa'atoföfö ba fa'atedou da'ö, irasoi da'ö Fara'o, irasoi da'ö Fotifa, ohahau dödöra, omuso dödöra, lamane wanguma'ö, "Hana le?" Ba si mane, ba hadia dania so niŵa'önia mege ba da'ö? I'ila Fara'o wa fao Yehowa khö Yosefo andrö. Andrö dania tonönö göi kabu zaŵa Yosefo, ibali'ö Yosefo samatörö, samotöi, samaretakö, fefu ngawalö hadia zi so yomo ba gödo Mara'o. Ifaduhusi tödö khö Yosefo, na tabaso dania ba da'ö. Hatö da'ö zi lö ibe'e khö Yosefo hari da'ö ya'i Fara'o. Hatö kurusi fa'arazo. Na khöda mane ma'ökhö sitefe. Tanö bö'önia sa'ae, ifaduhusi tödö Fara'o khö Yosefo, lö ohe ba gafera, lö ohe ba gabölö, bali ami, be'e afeto, up to you. Terserah. Lö wa bahasa Inggris, kuat dua. Up to you. Lö ato bahasa Inggris, ga guru-guru. Lakta. Terserah. Andrö dania ta'ila ba ngawua si öfa, tenga hanene da'ö, ba ngawua si öfa mege iŵa'ö, omasi Fara'o, omasi Wotifa khö Yosefo. Ifataro Yosefo tobali sondrönia'ö omonia ba fefu gokhötania. Ba tonönö nönö mbanua ba da'ö mege ba ayati 5, he si so yomo, Yosefo andre nga'ötö zaya ta'ufi Yehowa. Ono siagi ba gotalua zi fele. Apa yang lagi? 12. Ono ba wa'atua khö Yakobo, ononia khö Rahela. Da'ö Yosefo da'a. Hadia zalua, eŵa'ae ba danö, ba no ndra ba Miserai toröi ia, ba fao khönia Yehowa. Luar biasa penyertaan Allah di dalam kehidupan Yusuf. Bukan hanya dalam kehidupannya, termasuk orang-orang di sekitarnya, orang-orang di tempat perkumpulannya, orang-orang di tempat di mana dia bekerja, orang-orang di mana dia tempat bergaul, orang-orang di mana dia tempat berada, bermasyarakat menjadi diberkati oleh Allah oleh karena Yusuf. Ama ina ni'omasi'ö, da'a ni'alui. Hana wa tola si manö? Usingkat-singkat manö khöda. Sara, fa'atobali me lahowu-howu ba wa'aukö Lowalangi ba niha bö'ö Yosefo andre, ba ya'ia da'ö. Faduhu dödöma wa fatua lö malanjutkan kisah Yusuf, pasti no tertanam ba dunoda. Andrö ha ma copot-copot wangai khöda. Pada awalnya, ya'ia da'ö, Yosefo andre, ono ni'omazi-mazi'ö Yakobo. Irege ifaso mbaru luo, ba hadia zalua ba da'ö ne? Afu tola tobali Yosefo howu-howu. Itörö dan bersedia Yosefo menerima sebuah proses pembentukan Lowalangi ba wa'auri. Ta'ani sese uwawöna ba da'ö sekola wa'auri. Da'a sekola wa'auri andre no alua khö Yosefo. Da'a sekola wa'auri andre i'izinkö Lowalangi isekolaikö Yosefo ba da'ö. Tenga sekola ini budi, tenga sekola kerbau pamali tiga ekor, tenga sekola satu ditambah satu sama dengan dua, tenga sekola bumi berputar mengelilingi matahari, itu disebut dengan rotasi, tenga andre da'ö. Tetapi nyata, jelas, sekola wa'auri ifatörö'ö Lowalangi ba wa'auri Yosefo. Andrö tola tobali ya'o. Ba ni'ilada iterima Yosefo. Sara, me ono nimazi-mazi'ö, Yusuf bersedia keluar dari zona nyaman. Iheta ia ba nahia wa'ohahau dödö. Hadia wa'ohahau dödö da'ö nitoröi ia ba nomo Yosefo? Ono ni'omazi-mazi'ö namania. Ifatadu'ö mbaru luo. Irege tubunö ba dödö ndra talifusönia wa'afökhö. Ba hana lö hadia omuso dödöda na ya'ita ni'omazi-mazi'ö? Ba hana lö hadia sanada tobali ni'omazi-mazi'ö? Ba hana lö hadia haria ita orang tua, bapak-bapak, ibu-ibu sayang sama anak. Tetapi ada yang salah dan ada yang kurang. Andrö irongo dania, feta ia ba nahia si ya'a ya'ia, lö lai sa na anau nosoda ya'ita satua. Lö lai na anau nosoda ya'ita ira ama. So manö ita gofoida so ia. Tetapi itu tidak bisa dijamin. Benar lö ya'ita? Andrö famama-mama manö ia ba kamarnya mama, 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 mama. Oh, belajar loh. Yo mama, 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 mama. Rio pakai. Tidak tahu saya. Pesan kepada Bapak Ibu, tetapi inilah sekolah wa'auri nifalua Lowalangi khö Yosefo. Yusuf, engkau tidak akan menjadi berkat bagi semua orang. Engkau tidak menjadi berkat bagi saudara-saudaramu ketika posisimu tidak nyaman. Ono ni'omasi'ö namau. Engkau harus keluar. Hadia zalua aefa da'ö, sekolah wa'auri khö Yakobo, khö Yosefo. Itehe khö Yosefo Yehowa, irasoi hewisa nifotöi la'afökhöi tö. Ya'ia nifalua ndra talifusönia khö Yosefo. Ini pembentukan. Andrö Bapak Ibu niŵa'ö khöda taroma li. Böi fatunö khöda galitö. Padahal ada rencana Allah yang terindah di balik ini semua di dalam kehidupan Yusuf. Tetapi sebelumnya dulu, ötörö Yusuf, hewisa niŵa'ö la'afökhöi. Ba tulö no itörö Yosefo, si no itörö sa'ae, niha si no manörö, i'ila idunö. Niha si no manörö, i'ila ibali'ö bözi-bözi ba wa'auri, i'ila mamoni, i'ila idunö-dunö, i'ila sa'ae, bisa ba. Ya niha si no irai manörö, ni'afökhöi. Tetapi orang-orang yang belum siap dibentuk, na lö irai itörö nifotöi ni'afökhöi tödö, ha ma'ila khöda. Ade, ade, nonton rapi namun. Karena ini orang-orang yang belum siap dibentuk secara karakter menjadi berkat. Lamane ba da'ö ne, apa sih istilahnya ini? Ini surat pada sensitif. Benar, betul, ya. Banyak orang-orang yang sensitif sifat. Apa yang itu disinggung, oh, tersinggungnya minta ampun. Karena ini orang kenapa? Karena belum dibentuk. Belum dibentuk sebagaimana cara Allah. Iŵa'ö fa'auri ba gulidanö da'a mege ini seperti surga, tidak, bro. Hidup di dunia ini penuh dengan dosa. Beruntung anak-anak kami, anak muda yang hadir hari ini, ini adalah lebih tertuju kepada generasi milenial baru. Kepribadian Yusuf. Ötörö ni'afökhöi tödö. Ba la'afökhöi tödö. Ni'afökhöi tödö nifalua ndra talifusönia, ha la'ila ia moroi ba zaröu. Lafatandrö bakha mata. Ba lafakafu ba mata. Si mane na. Ba lö i'ila Yosefo, börö ono nimasi-masi'ö da'e, momanö so mege. Ba ha la'ila ira moroi ba zaröu ndraka ania, lua mane aefa lui ndraka amua. Tohare ia bai-bai polos. Ba lafatandrö höra moroi. Bakha ba dödöra, ida moliwö pohata da'ö. Si mane ama na so ba dödö ba dia. Ba nono matanya ma'ifu dari sini menjadi besar. Ai tamanö ba kasafusi hati saya itu roh. Tidak tahu. hari pertama PPKM. Masalah ini. Yang kedua, no irasoi hewisa na edöna labunu Yosefo da'ö. Hewisa na edöna labunu, ya'ia da'ö ne latibo'ö ia si tou ba döi da'ö. Ini juga pelajaran kedua. Aefa matematika, apa-apa mai geografi. No irasoi da'ö Yosefo. Dan Allah mengizinkan itu dipelajari dalam kehidupannya oleh Yusuf. Irege lawö tabunu, ba safönia latibo'ö ia ba döi. Lamanö pembentukan Lowalangi nifalua khö Yosefo. Aefa da'ö tenga andrö da'ö. Irasoi Yosefo hewisa nifotöi lafamama ia ba nahia mogale-gale hamba. La'ohe ia lafesu, ba so ndra ba Zima'eli zanörö, si numalö ba ndra Miserai, ba latawarö ia ba da'ö ni, lawa'ö mi'öli khöma raki gayama, ibola böbö dana. Ba lawa'ö mi'öli dama itu. Artinya, penjualannya pada saat itu famama seperti hamba. Ba ginötö da'ö nifotöi nihalö hamba, dijual hamba. Contoh, so ba ginötö da'ö. Samösa niha, börö wa'anumana, börö wa'atosasa, eda'e hamba. Hamba ba ginötö da'ö, lö hadia, macam hak. Lau labe gö, lau lö, lö da'ö, lö gö, hau ba libe, itu hak. Hadia halöŵö wa ba lawa'ö molopasi, molopasi, lawa'ö lö, lö, karena semua hak sudah dibeli oleh tuan. Da'ö lawa'ö hamba ba ginötö. Sabu. No itörö da'ö Yosefo. Lamama ia ba ndra Zima'eli andre ira talifusönia. Itu apa kuliah, bro? 20, apa? 21 ya? 21 ya. Börö sakefe lahitu ba ginötö da'ö 1 sikal itu, safofo roti. Ba ginötö da'ö 1 sikal, berarti 20 kefe, berarti ha 20 foto kue belinya ba ginötö da'ö. 1 sikal itu sama dengan harga sepotong kue. Berarti 20 sikal, berarti 20 laife kue. Paling gelu-gelunya na yakin dengan da'ö. Allah mengizinkan itu terjadi dalam kehidupan itu. Rasoi Yosefo, hewisa na lawa'ö lafamama, hewisa na lawa'ö tobali budak, hewisa na lawa'ö tobali sawuyu, hewisa na lawa'ö liböbö tanga, lafamama ita mane-mane we'e ba hari. Rasoi. Ba na no rasoi, böi dania lau-lau ba dalifu. Na no rasoi ba böi lau ba niha bö, itu pun. Kana'an. Tobali samatörö fangali Wara'o Yosefo ba danö Gawa Misi. Tidak dapat. Khöda ibali. Umane wanguma, andrö wa moguna fefu ngawalö wanandraigö fa'afökhö, hindari pesan khöda Bapak Ibu. Moguna wa'afökhö andre fanandraigö itu fanandraigö niŵa'ö Lowalangi fizikö ala membentuk fa'aurida, satu hal nilagu böi fatuwu khöda. Hadia börö, ba zi tambai da'ö, so gohitö dödö Lowalangi. Saluahu Bapak Ibu. Ato niha, omasi ia tobali me lahowu-howu ba niha bö'ö, tapi tebai itaögö proses si mane khö Yosefo. Börö omasi wa ita tobali howu-howu ba niha, luar biasa, ya. Menjadi sukacita dalam keluarga, menjadi sukacita bagi adik-adikmu, bagi orang tuamu dan seluruh. Tetapi lö segampang membalikkan telapak tangan. So proses. Na ötaögö proses, maka tercapai. Ato niha omasi fakha, tapi tidak mau diproses. Ato dania wa fatele-tele manö ami. Atau apa? Mau menjadi pemimpin tetapi tidak bisa memimpin. Mau pangkat tetapi tidak bisa bekerja. Makanya kita di Indonesia ini dihina terus oleh tenaga kerja asing. Tidak ada profesionalisme kita dalam bekerja. Ada kadang, mohon maaf ya, ada kadang barö minggu andre, memang sedikit afusi ba Facebook labe P3K. Tapi saya tidak tahu ke depan nanti seperti apa. Syukur buat Allah yang di tempat yang mana. Bagi saya sih sah-sah saja, kita larang gitu. Tetapi apakah itu sampai proses yang diberikan Allah? So si möi dödö ba bongi so kami ndra'o. Laŵa'ö P3K daerah kania, böi aga si buto. Kalau hanya pamer di Facebook sih boleh-boleh saja. Apalagi so bupati bagai bisa nggak bekerja, bisa ada hasil nanti nggak? Atau tenang aja. Lembaga pemerintah. Baik, kalau ada satu ke lembaga sekolah. Kalau kita dari rokok, dulu ada si lembaga infra. Itu dia. Ato niha omasi fakha, tetapi tidak mau diproses. Ada yang juga mau dari tambah lagi setia dalam perkara kecil, kepadanya dipercayakan perkara-perkara. Na fagai ame'ela manö na i'anuzu dödöda ba lala halöŵö Lowalangi andre. Bagaimana kita bercita-cita menjadi presiden? Na folosi bata-bata zandrela gosali manö na i'anuzu dödöda turu harga dirida taŵa'ö. Bagaimana kita mau berdoa, "Tuhan, berkati kami"? Lö turu ge? Setia di dalam perkara kecil. Hai engkau remaja dan pemuda. Setia dulu di dalam perkara-perkara kecil. Kepadamu dipercayakan perkara-perkara yang Omasi niha zi setia. Omasi niha, tetapi lö omasi manörö safökhö. Lö omasi marasi ae. Masih teman-teman ekonomi menang 5 menit ya, so, ya. Tapi lö, tahai sagitö. So, pene'ö, tapi yang hari, dirugi keren. Lö begitu, begitu. Jorok. Gua kena tuh punya rakai itu dengan jorok, kemana tak kamu? Gua berhati, gua fakultas apa itu? Ibe tangannya, dulu tidak terjadi, kau bilang aku dulu. Jadi kan saya, gua tuh dulu. Dulu kau janji kalau sudah jadi nanti air susu tempat cuci tangan. Itu dulu. Sekarang ambil bulgori. Kasih makan, Pak. Tidak bisa kita hidup sejahtera tanpa kerja, tanpa jerih lelah. Tohugö danö ba nomo. Itu bukti nyata bahwa perjuangan itu bukan hanya asal-asalan, tetapi dari lubuk hati yang paling dalam mempertaruhkan seluruh tenaga untuk mau diproses dan siap untuk dibentuk dan berjerih. Andrö niha-niha si no sukses da'ö sudah siap mereka dibentuk. Orang-orang yang si no manörö dibentuk da'ö, no irai adabu. Bahwa kalau sudah pasti orang-orang itu diberkati Tuhan. Amin. No irai togule ba bawania ba filigania dan ba wiba ba mege ba wi. Orang-orang seperti itu berhasil di dalam ketika memelihara seluruh pekerjaan. Amin, Bapak Ibu. Tetapi sama dalam kami doi, anu, lö bakal. Tua-tua ini sama oleh paminia hamu ini. Abu kita itu apa? Dua. Dua kusomba kunci khö Yosefo da'e. Imane ba Yosefo, fao khönia Yehowa. He göi no ikuti proses. He göi si mane Yosefo siap ya. Tetapi na lö ifao Yehowa andre, ba jaya, jaya. Imane mege ba da'ö, ba i'ila Wara'o wa fao khönia Yehowa, andrö ita. Andrö ba fao khönia. Hadia börö da'ö, Yehowa. Ya. I'ila Yosefo andre. Lö hadia pernah so khönia ba ngawalö zalua ba wa'aurinia. Usura ba da'e sambua. Lö irai ua Yosefo börö na ma'u ha. Me toröi ia ba nahia ba wosa. Lila itahigö namania, ikau-kau ina panio ba nomo mutifu ba rawa. Ngane sibu khönia ndra banua nesa. Börö ndra ma'u da'a gagal. Ndak ada. Ai börö ninamu da'a. Ai börö sisa ina tafaigi börö. Na mangalui börö andre sa'ae ba, lö fatahisa ge buat da'ö sa'ae. Solusinya da'ö sa'ae. Tetapi bagi Yusuf, dia berada dalam posisi fa'edege dödö sekalipun, dia juga tidak pernah menyalahkan siapa. Itu artinya dia sedang menerima seluruh proses Bapak Ibu. Soho ndraono si lö masih dibentukan. Tali soba pakusa, lö na lafa so ndraono TK ba, jago-jago. Padahal sudah besar, sudah dewasa dia, sudah SMA dia, sudah bisa makan tulang. Tetapi mama bapaknya jangan kasih dia tulang, nanti sakit giginya nanti. Kasih aja dia ubu. Di mana orang bisa dia apa? Lö lai fatua na zalö. Lö lai ofeta ba guru sitoli, so zi fahari, so nia na zalö masa kita. Lö lai na ofeta meda'e, ya, nia na zalö, ai ba guru kabatu, so na zalö fahari. Ba tenga reke da'ö, ya, ke sama-sama, khöra, razakinia, kori mo ia ba Malaysia. Ah, lagi cara-cara nia na zalö, na so nia na zalö ba Malaysia. Lama ko fa ama ya na lö nia sisa ini jagonia. Apa itu, sama bisa kafe ini, Pak. Oe, pada saat itu, berarti apa? Ih, Allah sedang mempersiapkan. Kedua, fefu nifalua ndra talifusönia khö Yosefo andre, sambua li lö si gögö ia ba zi no lafalua ira talifusö. Pernah so, Ibu? Coba pas. Lö pernah iŵa'ö, Ruben da'ö sa ulau paling pernah ulau sulawaka. Aga abe ka, wa mata suan mata. Ndak ada. Hadia zalua khö Yosefo? Ba ginötönia dania me na falukha khönia ndra talifusönia ba ginötö lofo. Me möi mangandrö gadu ndra talifusönia ba danö ndra ba Misirai. Ba lamane ira talifusönia. Alai wa na idau kalau itu kan khawatir itu. Kalau mau ada ndra Rubeno, dua Rubeno, inakö pesikau. Pernah itu apa, Pak, ngomongnya apa? Oi, manö ina fetari, ina satia hari da'ö, aso pai fetari, aso kamera kira. Waktu si boya dia batu sekian, ya. Pai waktu, ina manö ira, neoni na fetari, sasari, sepuloni, gato, aseri, ina manö ira. Iwogi gato, iwoli-woli. Aso deni barunia yawa, na wari da'ö, ya, patenge yawa, jauh tu, si boya batu. Da'ö, pada ndra talifusönia, ayo, khöra Yakobo, ayo, Yosefo, me falukha ndra talifusönia. Da'a. Kalian merencanakan kejahatan bagi saya, tetapi Allah sudah menjadikan berkat bagi keluarga. Tödö siga. Jadi cara kedua ira, Ita, Bapak, ita, ita, Bapak, ita, orang yang kamu pada ini Farao ita, Bapak, isi tengah daerah, ini kaki kita pada akhir. Dua Yosefo. Si lö sökhi nirera nitögu, ba ibali'ö si sökhi da'ö Lowalangi, ba wanuturu lalada howu-howu khöda ba Moabu. Tölu. Nilada ba tola fao khönia Yohane. Lö khönia gengsi. Sengaja itörö tödögu gengsi, ya, gengsi dong. Ono ni'omasi-masi'ö, tobali sa na safika ba nomo wara. Ono ni'omasi-masi'ö samake baru sebua nomo khö Yakobo. Tobali so ba nio samege ba, samuzini sayo. Artinya tidak ada dan ini modal. Asese laoa ba bahasa yang dalam besar sama logoro. Sosonia kota ba PT-PT no. Sara sama logoro. Ogoro ba bayar kue ya iba, dia ba dan ini. Dia ba dan ratoa. Alua da'ö Yosefo. Tidak ada gengsi. Ibabaya fefu lala dödönia. Si fao fa'atoföfö, si fao fa'owölö'ölö, si fao fa'atulö, si fao fangata'ufi Lowalangi. Andrö wa fao khönia Yehowa sebenarnya. Mila wa'atulönia ibai. Ba ta'ila wa'atulö Yosefo. No irai ya'o khönia ya fo'omo Farao. Ipisi Yosefo, tapisi. Pisiani sa'ae, tenga fa böra pisi nono alawe, pisiani sa'ae. Yo, pisi. Fa böra fa pisi nono alawe, yo, pisi. Tapi na do mama nota, yo, pisi. Baca mata furiata. Yosefo, Yusuf tidak mau ada yang mau ke rumah Farao. Tuhan, Tuhan, Tuhan sudah begitu mengasihi saya. Tuhan sudah begitu mempercayakan seluruh rumah ini bagi saya. Tidak mungkin saya mengkhianati Tuhan saya seperti ini. Ini dia orang Yusuf yang dibentuk menjadi matang. Takut Tuhan, bagus karakter, dan hidup benar-benar. Bali roa istri Potifar, nah, kalau baru ya ni, mana mau ada beli baru Yosefo, baru baru mana baru. Masa pura saya kalau dia baru bunga, baru berata kita di Farao ke sisa. Ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, lafa'ara ita, si manö ia wa'auri Yosefo andre, ba tobali sa famahaö ba wa'aurida. Lö ta'azi sökhi na lö hadöi tatörö wa'ama. Lö ta'ila gamuata si sökhi si mane khö nawöda na lö hadöi sa fagoi ba hadö. Ba uru mafefu, so ba, so göi ba ngata'ufi Lowalangi. Mane sinanö ba dödö. Ezekieli pasal 34 ngawua si 26a. Aku akan menjadikan mereka dan semua yang di sekitar gunungku menjadi berkat. Bahasa daerah, edonga lida, telu, dua, satu.